görmek ister. Gelsin bakalım. Huzurunuzda bulunmaktan şeref duydum Ertuğrul Bey. Eyvallah Darius. Geçmiş olsun. Sağ olun. Sayenizde ölümden döndüm. Size şükranlarımı sunmak istedim. Eyvallah. Tüccar mısın? Ne alıp satarsın? Her şey. Kazanç getirecek ne varsa onun ticaretini yaparım. Kürk, hayvan, ipek. Eşkıya sana bizim obanın yakınlarında bir şey yapamaz. Niçin tek Flores'e değil de bize geldin? Bilmem. Kendimi kaybetmişim. O halde adımı nereye sürdüm bilemedim. Şansıma sizin gibi misafirperver insanların obasına geldim. Yoksa ölmüştüm belki. İyi madem. Sen bize misafirsin. Obada istediğin kadar kalabilirsin. Tüm ihtiyaçların karşılanacak. Sağ olun Ertuğrul Bey. Tanrı sizden razı olsun. Turgut. Temkini elden bırakmayasınız. Eyvallah beyim. Haydi gidiyoruz. Ertuğrul Ares'in yanına çoktan varmıştır. İkisi de birbirinin kuyusunu kazacak Göktuğ. Birbirlerini ezip çiğnemeye çalışacaklar. Zayıf düştüklerinde de ben buraya döneceğim. O vakit Ertuğrul yanında ne Türk obalarını ne de sultanımızı bulacak. Bütün hazırlıklar tamam mı Kostas? Tamam efendim. Karşılama için gereken bütün hazırlıkları yaptık. Hoş geldin Ertuğrul Bey. Hoş gördük tek Flores. Uç Beyliğini kutlarım Ertuğrul Bey. Aramızdaki sulhun devam etmesi için bu beyaz sancağı sana armağan etmek isterim. Umarım lekelenmez. Sağ olasın tek Flores.
bizim elimizdeyken lekelenmez. Lakin bizden önce lekelenmişse temizlenmez. Sana ziyafet hazırlattım. İçeri buyur. Orada konuşalım. Demek Ertuğrul'un oğlu Gündüz sensin ha? Baban yaptıklarının bedelini seninle ödeyecek. Ama önce seninle tanışıp bir dost olalım bakalım. Tekfur arası hala Ertuğrul Bey'le mi görüşüyor? Evet efendim. Siz Ertuğrul Bey'in askerleri olmalısınız. Öyledir. Kayıların şöhretini çok duydum. Ama görmek bir neymiş. Eyvallah. Hikayeden yeni gelen bir sorun olmalısınız. Yoksa çoktan görmüş olurdunuz. Ikea'dan gelmedim. Açıkçası soylu da değilim. Tekfur arası köle tüccarı Simko tarafından hediye edildi. Anlayacağınız bir köleydim. Görüşme uzun sürer sanırım. Size iyi günler dilerim. Yok kardeş. Ne biçim kadındır bu böyle? Gözleri fer fecür döner durur. Kıymetli misafirimizin yanında şarap içmem. Yokluğunda Hanlı Pazar'a gelen kervanlara eşkıyalar da danılmış. Maalesef. Eşkıya meselesi hepimizi çok büyük sıkıntıya soktu. Madem öyle, niçin bu meselede bizimle birlikte hareket etmediniz? Eşkıyaların peşinden pekala senin askerlerin de gidebilirdi. Ama Ertuğrul Bey, bu topraklarda tüccarların emniyeti size aitti. Biz ancak kendi emniyetimizi alabildirdik. Kendi emniyetini nasıl aldın belli. Rum tüccarları pazardan çekmekle tehdit etmişsin. Tehdit değil Ertuğrul Bey. Ben sorumluluğumu yerine getirdim. Biliyorsun Rum tüccarlar... Geçmişte kaldı Tekfur Ares. Şimdi önümüze bakmak icap eder. Anlı Pazar sizin için de bizim için de önemlidir. Pazardaki ticareti arttırmak için işbirliği yapacağız. Bunu senden duymak çok güzel Ertuğrul Bey. Seni dinliyorum. Eşkıya'ya karşı birlikte hareket edeceğiz. Pazardaki ticareti arttırmak için Rum tüccarların ve Müslüman tüccarların pazara gelmesini sağlayacağız. Eğer bunları yapmazsak vermiş olduğunuz suç sancağının pek bir manası kalmayacak. İşin içinde sulh var. Kazanç var.
Senin gibi bir ortak var. Kabul etmemek için budala olmak lazım. İyi madem. Şimdi kaleyi gezmek isterim. Müslüman tüccarların ahvalini merak ederim. Sen de benimle gel ki bir ihtiyaçları varsa bilesin. Buyur Ertuğrul Bey. Abdurrahman kardeş. Bütün bildiklerimi buraya yazdım. Gece ve gündüz nöbetçilerinin sayısını, hangi vakitlerde nöbet değiştirdiklerini, her şeyi. Avludaki ve surlardaki nöbetçilerden çok kalenin içine bekleyen hazır gıta ayağımıza dolanacaktır. Onlar beyimiz saldırıya geçtiğinde kalenin kapılarını kapatmak için hareket edeceklerdir. Merak etmeyesin. İçeri sızan harplerle ben buna mani olacağım. Hazır kıtanın sayısı ve mühimmatları da var o kağıtta. Kapıdaki ve surlardaki nöbetçileri tek gafil avlayacağız. Ares vaziyeti uyanmadan Ertuğrul Bey'i ve Alpleri içeri sokacağız. Abdurrahman kardeş, Turgut Alp'in düğününü inşallah Karacahisar'da kutlayacağız. Amin. Allah yardımcımız olsun kardeş. Alplerden mesul olanlar gecenin karanlığına karışıp bu dükkana gelsinler. Onlara tek tek vazifelerini anlatacağım. Merak etmeyiz. Vaktinde gelecekler. Hoş gördük. Hoş geldin Ertuğrul Bey. Hoş geldin Ertuğrul Bey. Allah seni başımızdan eksik etmesin. Eyvallah. Hoş geldin Ertuğrul Bey. Hoş geldin Ertuğrul Bey. Hoş geldiniz Ertuğrul Bey. Ertuğrul Bey hoş geldin. Halkının sana karşı olan sevgisini kıskanmamak mümkün değil artık. Onların güvenini kaybetmeden bunu nasıl başarıyorsun çok merak ediyorum. Adaletle Tekfur Ares. Adalet, tüm nimetlerin ve huzurun kapısını aralayan hazinedir. Bu hazineyi onlarla paylaşırım. Mert adamsın Ertuğrul Bey. Seninle sulh halinde olmak benim için onurdur. Ama olur da bir gün bu sulh biterse senin gibi bir mert düşmanım olması da bana onur verecektir. Ben de karşımda mert düşman görmek isterim Ares. Yüzünü saklayıp tuzak kuran kahpeler değil. Savaştan düşmanlıktan bahsetmenin anlamı yok. Eğer olur da bir gün bu sulh biterse bunu konuşarak halledebilecek insanlarız. Bilesin ki bizde verilen söze halal getirmek ihanet sayılır. İhaneti de konuşarak değil ancak pusatla çözeriz. Hoş geldiniz Ertuğrul Bey.
Nedir Bahadır Bey? Bir diyeceğin mi vardır? İzdivacını kutlamaya geldim. Bir ihtiyacın var mı diye de sormaya. Yoktur Bahadır Bey. Gölge etme başka ihsan istemez. Kızım. Biliyorum. Birbirimizi çok kırdık. Böyle olmasını ben de istemezdim. Ama her şeye rağmen ben senin amcanım. Sen de benim yeğenimsin. Obama gelir gelmez otağıma sahip olmaya kalktın. Beni tehdit ettin. Yetmedi. Otağımda Turgut Alp'i hançerleyip oğlunla beraber Ertuğrul Bey'e hadsizlik ettin. Bari şu mesut günümde beni rahatsız etme. Sen koskoca bir çavdar hatunusun. Düğününde kanımızdan bir er kişi yanında ol. Müsaade et. Vazifemi yerine getireyim. Düğününde yanında olayım. İstemez Bahadır Bey. Size olan kırgınlığım geçmiş değildir. Bir vakit benden de otağımdan da uzak durun yeter. Şimdi işlerim vardır. Müsaade edesin. Kahraman o kanatlı ata bindi ve hemen canavarın olduğu yere gitti. Canavar 3 başlıydı. Bir başı keçi, bir başı aslan, biri de ejderha. Kanatlı at doğru ejderhaya doğru uçtu. Kahraman keskin kılıcını çekip canavarın 3 başını da kesip onu öldürdü. Sonra da kanatlı atı göklere bıraktı. Peki o kanatlı at yaşar mı hala? Yaşıyor tabii. Hala göklerde. Ancak kahraman olanlar onu görebilir. Ben Alp olacağım zaten. O zaman ben de görür müyüm o kanatlı atı? Görürsün tabii. Çok kahramansan binersin bile. O vakit hemen görmek isterim. Yok. Öyle hemen göremezsin. Dur öyle hemen üzülme. Biliyor musun? Kanatlı at bazı günlerde gelir. Ne zaman gelirsen bilir misin? Bilirim tabii. Merak etme. Geldiği zaman ben sana söylerim. Anlaştık mı? Anlaştık. Sağ ol kızım. Sağ olasın Esma Hatun. Sağ olasın Esma Hatun. Hayırlı günlerde kullanırsın inşallah kızım. Sağ olasın Hayme Ana. Çam sakızı çoban armağan Aslan Hatun. Allah razı olsun. Maşallah. Hepsi birbirinden güzel. Ellerinize sağlık. Allah sizlerden razı olsun. Bunca vakittir beni de, obamı da yalnız kovmadınız. Hakkınızı nasıl öderim bilmem. O nasıl söz kızım? Sen bizim kızımız sayılırsın. Bundan gayrı da gelinimiz olacaksın. Esma Hatun, kadife bohçayı uzatasın. Bismillah. Bunu Hafsa Hatun ile senin için diktik Aslan Hatun. Sana çok yakışacak. Ellerinize sağlık. Çok güzel olmuş. Aslan Hatun size çok yakışacak. Güzelliğinize güzellik katacak. Sağ olasın. Aslan Hatun bir üzerine tutalım da görelim. Hadi gel. Görelim ya. Hadi
Muhammeden abduhu ve rasuluh. Candar kızı Aslıhan Hatun, Konur Alpoğlu Turgut'u 100 dirhem altın mihri muaccel olarak vermesi mukabilinde nikahına girmeyi kabul ettin mi? Ettim, Ettin mi? ettim, Ettin mi? ettim. Konur Alpoğlu Turgut, Candar kızı Aslıhan Hatun, vaat ettiğin 100 dirhem altın mihri muaccel olarak vermen mukabilinde nikahına almayı kabul ettin mi? Ettim. Ettin mi? Ettim. Ettin mi? Ettim. Şahitler, sizler de şahitlik ettiniz mi? Ettik. Ettik. Ben de şahitlerin ve burada bulunan ahalinin huzurunda nikahınızı kıydım. Rabbim akdinizi mübarek kılsın. Amin. Ya Rabbi, bu nikah akdine bizler şahitlik ederiz. Sen de şahit ol. Amin. Allah'ım evlilik akdini mübarek eyle. Amin. Bu çiftler arasında geçim, sevgi, evliliklerinde sebat nasip eyle. Amin. Allah'ım bu çiftler arasında Hazreti Adem Aleyhisselam ile Hazreti Havva annemizin, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ile Hazreti Hatice validemizin ve Hazreti Ali radıyallahu anh ile Hazreti Fatıma annemizin arasında var olan ülfet, geçim ve muhabbeti var eyle. Amin. Allah'ım bu çifte salih ve saliha evlatlar, hayırlı uzun ömürler, bol rızıklar ihsan eyle. Amin. Rabbimiz bize dünyada ve ahirette iyilik, güzellik ve bol nimetler lütfeyle. Amin. Ve bizi ateş azabından koru. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Yiğitler, şimdi dediklerimi iyi belleyiniz. Varıp kaleye sızan kardeşlerinize de iyi belletiniz. Hepinizin buraya dinimiz için, devletimiz için şehit olmaya geldiğinizi iyi bilirim. Canımız devletimize fedadır atsız kardeş. Eyvallah. Tek bir vazifemiz vardır. O da Ertuğrul Bey ve alplerini kaleye sokmaktır. Bilesiniz ki buradan canlı çıkmak sadece Allah'ın takdiridir. Şehadetimizin gururu sancağımızın surlarda dalgalanmasıyla tamam olacaktır inşallah. İnşallah. Şimdi sabah nöbet değişimi olmadan avludaki askerleri öldürmek için 3 koldan saldıracağız. Ertuğrul Bey alpleriyle göründüğü an nöbetçiler kapıyı kapatmaya çalışacaklar. Birinci kol benimle. Kapının kapanmasına mani olacak. İkinci kol seninle. Surlardaki nöbetçileri öldürecek. Leşlerini surlardan atacağız umutsuz. Üçüncü kol seninle. Avluya varmak için koşan askerleri durduracaksınız. Yiğitler, benim diyeceklerim bu kadardır. Size
Sizin diyeceğiniz var mıdır? Allah yar ve yardımcınız olsun. Cümlemizin inşallah. Allah mesut etsin Aslan Hatun. Sağ olasın Ertuğrul Bey. Allah mesut etsin. Sağ olasın. Şafak sökende kale kapısında olasın Turgut. Buyruk senindir beyim. Hayır. Kızım. Çok mutlu ol inşallah. Boyunuz boylansın. Soyunuz soylansın. Sağ olasın hayvanım. Maşallah kardeşim. Maşallah. Allah mesut etsin. Sağ olasın. Oğlum. Kadir Mevlam bir yastıkta kocasınız. Yüzünüz hep gülsün inşallah. Amin hayvanım. Ahali sizi bekler. Haydi buyurun. Gönül verip sevgi hatun için neler etti? Kârsız ettiler mi? O vakit Allah da onları mutlu mesut etsin. Allah mesut etsin.
beyinin kızıyla evlendi. Ya bu Ertuğrul'un işi. Yarın da bu Alp'i başımıza bey diye dikerlerse hiç şaşmam vallahi. Ben buradayken biraz zordur hatun. Bunlardan korkulur beyim. Sen ayağına varıp hayırlı olsun demeye gittin. O seni geri çevirmeye cüret etti. Yarın kim bilir nelere cüret edecekler. Yeter! Bugün susuyorsam çaresizliğimden, korkumdan değil, bir bildiğim olduğundandır. Hele Sancar, Alplerle bir daha çıksın. Oban buraya sağ salim gelsin. O vakit cihanı onlara dar ediyor muyum, etmiyor muyum? Öyle dersin de beyim, baksana. Çavdar Alpleri çoktan sahiplenmişler onları. Şimdi böyle olduğuna aldanma hatun. Alpler, güç kimdeyse, akın yolunu kim açarsa onun safında dururlar. Hele otağı bir ele geçireyim. O vakit hepsi benim safıma dizilecekler. Nice sıradağlar, nice imtihanlar, nice karanlıklar. Meğer bu kutlu geceye erişmek içinmiş aslan. Bundan gayrı bütün karanlıkları birlikte aydınlatacağız. Bütün zorlukları beraber aşacağız Turgut. İnşallah aslan. İnşallah. Yarın Karacahisar Kalesi surlarında sancağımızı sallandırdığımız vakit obalarımız da buğda gibi aydınlanacak. Cenge mi gidersiniz? Şafak sökende kale kapısına dayanacağız. Düğün gününde
size huzur buldurmayacağım. Ertuğrul, bunun intikamını senden alacağım. İnim inim inleyeceksin. Eğer sana bunun bedelini ödetmezse, ona da Emir Saadetçin köpek demesinler. Aslan! Atsız'ın dediği gibi gece nöbetçileri kalenin kapılarını ahaliye açtığı vakit kaleye saldıracağız. Kaledeki alplerimiz surlardaki ve kapıdaki nöbetçilere ilk o vakit saldıracaklar. Gündüz nöbetçileri gelmeden kaleye girmiş olacağız. Siz yetişene kadar avluda çetin bir vuruşma olacaktır. Evelallah Atsız'la alplerimiz kapının yüzünüze kapanmasına mani olacaklardır. Kayanın içinde bekleyen hazır kıtanın karşı koyacağını söyledim. Onlarla vuruşurken siz kaleye girmiş olacaksınız. Lakin geç kalırsak hem sürdürmeyin. Atlarımız şimşek gibi çakacaktır tepelerine. Evelallah beyim, şimşek gibi. Gün doğmadan kalenin yakınlarında olacağız. Biz kaleye girene kadar atlarımız dinlenmiş olur. Bizim bir alpimize onların 3 askeri düşer beyim. Baskını ne Ares ne de askerler beklemiyor olacaklar. Nikahın verdiği rehavetle neye uğradıklarını anlamayacaklar. Sormak isterim beyim. O Atsuz da kimdir? Her yerden o çıkar. Vakti geldiğinde öğrenirsin babası. Peki beyim, peki. Alpler hazır mı babası? Hazırdır beyim, hazırdır hepsi. Emrini beklerler. İyi o vakit. Hatunları buraya çağırırsın babası. Sefere gideceğimizi öğrenmelerinin vakti gelmiştir. Emrin olur beyim, emrin olur.
Hayır. Dayan. Rabbim bana güç ver. Dayan aslan. Hayırdır oğlum? Alelacele bizi çağırtmışsın. Vakti gelmiştir ana. Gayrı Karacahisar'a kazaya gideriz. Hem helalleşmek hem de hayır duanızı almak için çağırdım. Helal olsun oğlum. Yolunuz açık. Nihayeti zafer olsun. Allah bileğinize kuvvet versin, güç versin. İnşallah ana. Amin. Tez vakitte gider dönersiniz inşallah. Halime. Yolunuz açık olsun Ertuğrul. Atınız eşkin, kılıcınız keskin olsun. Evlatlarımız sana emanettir Halime. Gözün arkada kalmasın beyim. Zafer bizim. Zafer Allah'ındır. Allah'a emanet olasınız Halime. Otağın önünde bir işler dönüyor beyim. Ertuğrul'un Alpleri